Now what about if the governing factor in the design is the bearing in holes? How do we handle this applying the latest AISC code or the NSCP 2015? So for bearing let me explain the concept. We know that stress is equal to force per unit area. We learned that In computing the stress force and area could either be parallel or they are perpendicular there is no in between okay now if they are parallel you call it shear stress otherwise the force and area are perpendicular so bearing stress is a type of a stress wherein force and area are perpendicular. And it is different from all kinds of stress in, in that it happens only at the contact surface. So it can happen only under compression. Okay? Now, so take note that if you have this material and this is another material and this is under compression. So the contact between this material and this material is this. So bearing stress happens here only at the surface. You get it? So the failure in bearing could result in the surface being damaged or being deformed. So it is losing its integrity and thus losing its capacity to resist bearing. Okay? All right. Now How important this concept that I am telling to you right now. This is it. Now consider this top plate and this is the bottom plate this one. You pull this to the right. So naturally, your bolts will react and will push the plate to the left, right? So if I will isolate the action in the bolt and in the plate, let us magnify this portion. Let us say that this is our bolt and this is our hole. It's a little bit bigger. Okay? So we can assume that as the bolt push the wall or the plate, there will be contact practically at half circle. This one. This bolt is pushing the half circle of the hole. or of the plate to the left. So, this portion is our contact surface. So, bearing stress happens here. But since force, this is the bearing force, since force and area must be perpendicular, in computing the bearing stress, this must be FB over the area perpendicular to FB Since this is along x the area that we need is the area projection perpendicular to FB which is this one So this is the bearing area that we will consider So this is taken as the diameter of the bolt d of the bolt multiplied by the thickness so that's why the bearing area that we are using is the diameter of the bolt multiplied by the thickness of the plate that is the area perpendicular to the bearing force do you now understand the dt in our formula okay one more thing now take note We have here a pla the plate, and we have here the bolt. So we want to see to it that this surface of contact between the bolt and the plate will not be too or will not be excessively be deformed. Because if this will be excessively be deformed, there will be failure in integrity. So the integrity or the shape of the structure will be compromised. Let us say for example if the plate will fail under bearing it means that this is being pushed this is being pushed this portion of the plate is being pushed to the left as a result the hollow here becomes bigger and bigger and bigger right because the bolt is being pressed onto the left while this is trying to resist it so let us say that the plate Is not moving, but this portion of contact between the bolt and the plate is moving. So the bolt is pushing the plate to the left. You get it? So once this is so excessive, then our bearing surface is said to be failing. Okay? Now there are three formulas in the NSCP or AISC governing the Design for bearing or analysis for bearing. One is under yielding Rn is 1.8 Fy times the area projection for bearing. So that is for this situation D times T, right? The bearing projection perpendicular to the force, okay? So Rn is the rivet. force nominal per rivet depending on the area you use if you use the total area then that is total rn if you use area of one projection of one rivet that is simply r for one rivet or one bolt so the other is considering the fu rupture the smaller rn is the smaller of k LC times T, FU. 2K, DT times FU. D times T, that is the area. FU, this is stress. Ultimate stress. You get it? So, area times stress, we know it to be force. And this is understandable because this is the rivet force. Or, that is the bolt force. Now, let me explain failure for us to understand this these two formulas it is this look here let us say that this board is the plate and this one is the the depend is the rivet as you pull this plate to the right the bolt will react and will push the hole to the left so as you can see while The pulling and pushing happen, there will be a deformation here. The bolt is moving to the right, trying to rip off the paper or the plate. You get it? So, the critical thing here, the reason why we consider this is because we have to see to it that there is no excessive deformation of this. As I had explained. But what about this LC times T? LCT is actually LC times T is the area of this or the area of this, whichever is smaller. So look here. Why is it that this must also be considered in bearing? Because this portion provides the support for this rivet or for this bolt. Once this is ripped off, there will no longer be support here. There could not be any bearing resistance anymore. Look here. If this will continue to move here and will eventually rip it off, at that time there is no more support for this bolt on the right part. So that means the failure of this. But what if this is shorter than this? LC is the shorter of this edge to edge of hole or edge of hole to edge of plate whichever is shorter so it is understandable that if this is shorter eventually this will lose support so the one that will be supporting the bearing will just be these two rivets or these two holes or these two bolts so if the load supported by four bolts will now be transferred to just two bolts the load carried by this will be Multiplied twice, right? So this will be overload and will result in failure. But what if this is shorter than this? This is what will happen. Let me draw here. Let us say that these are the bolts, and this is shorter than this. Now this is what will happen. Once you pull this, this will resist to the left, and if this will begin to be rift up. Once this section is already ripped up, by that time this one is already here. This is already here. This is already here. Right? So this rivet or that bolt will already be here. This bolt will already be here. This bolt will already be here. This bolt will already be here. Already be here. Right? But remember, by this time, this portion has been ripped off already. This one. So take note of this now. While this front rivets or front bolts still has a plate on its left to support it for bearing, these two no longer have Plates here to support it. The plate is here. It is already open, right? So it means by this time, there is no more support here for bearing. The supported bolts are just these two front bolts. So meaning the initial load being carried, supposed to be by four bolts, will now be carried only by two bolts. So, Therefore this bolt will be carrying twice its supposed load so there will be an overload there will be failure and that is the reason why this is being considered do you follow okay so the smaller lc will govern the design so let us do the computation so our rn will be the smallest of the following 1.8 fy is 248 times the area projection per bolt it's d times t so this is 20 the thickness of the plate is 6 mm okay so this is times 6 So solving this, you'll get this as so this is 53.568 newtons or 53.568 kilonewton. This is Rn, which is one fourth of the force per volt is one fourth of Pn. Okay, so this is Pn over 4 four, the force in 1 volt okay now so also applying this formula rn is equal to k lct times fu using the conservative k of 1.2 multiplied by lc but what is your lc this is 150 this is 75 the smaller LC will be on the side. But LC is from edge of hole to edge of plate. So that is 75 minus half hole diameter. Okay? So our LC is 75 minus diameter of hole over to one half hole diameter. From previous computation, the previous post, That we have, consider analyzing this pore here, we computed that the diameter of hole is 24. So this is going to be 75 minus 24 over 2, 12. So this is 63. So our LC is 63. 63 times the thickness of plate, which is 6, times FU. Our FU is 200. Our FU is 350. So this is equal to so 158. Point kilonewtons. Okay. Now, so the other one is this one, 2 k 2k that is 2 times 1.2 2.4 times d times t. The diameter of bolt is 20. Then the thickness is 6. Fu is 350. And this is so 100.8. All of this are force per bolt. So it has to be multiplied by 4 to have rpn and the smallest among the three is this one this turned out to be most critical you get it so therefore our p n is equal to 4 times rn so this is going to be 4 times the least of this 53.568 So PN here is going to be 214.27 kilonewtons. So this is our PN. You get it? So PN is the total force. So therefore our P design, the design P for this In LRFD, you call that design force. Okay? This is phi times Rn or in this situation, we call it Pn. Now, in ASD, we call it P allowable. This is Pn over omega. So, therefore, this is phi for bearing is 0.75 times P and here 214.27 and this is 160.7 kilonewtons in ASD this is equal to 214.27 over 2 and this is 107.135 This is in LRFD. This is in ASD. Do you follow? One more thing before we end. When K is 1.2, when it is 1.5, when it is 1. Now it is 1.2 according to NSCP or AISC if the deformation of the hole due to service load meaning initial deformation So, if the initial deformation, I will just simplify this it by symbol. If the initial deformation is a design consideration, meaning it is critical, then you use 1.2. While if initial deformation is not a design consideration use 1.5. This applies for all types of holes. However, it will be taken as one if this is your bolt and you have a long slotted hole that is perpendicular to the direction of force. In this situation, you will have to use K is equal to one do you follow so if there is no specification like in this problem it's just mentioned that we are using standard holes so whether the def initial deformation is a design consideration or not so there is no specification so it is safer to take the smaller k this will yield a more conservative result you follow okay So you will not see this K and 2K symbol in the code. I just apply the symbol by observation. I notice it that they are 1.2 and 2.4, 1.5 and 3, 1 and 2. You get it? Depending on your K, 1.2, 1.5 and 1. Okay. So see you next.